Alright, welcome back mwanchu mulino motegereria ndonse sule kurugia tembe telavina na gatembe FM 102.7. Karibu asansa moyengambo tutaga no mutu moko Matilda etuatabanga nko batulega igana Honorable Steve Rika omu MCA bwe wodi ya ibeno oyo kwiro ko muntu bwako boko na ndineke no muntu bwako boko asemera mako korali ibeno tusanga mange ga bono mambia maega yogoba na mashujaa lituli nene lya shereke twigoro na biga mangana manga kolekandi gati yabo komweni ya iro gusi munyankongo mwana siasa omutinde Raila Odinga na nda mange trali ya sobrai wika kuruisiko wikase ewodi ya ibeno. Karibu sana mheshimiwa Steve Rika. Mbia mano. Wakire bia. Me wakire bia. Mbia bona sa. Amara tebenga gatembe itona kiere. Mbia. Mai te no mora gatembe TV, na no mukaba gatembe tawo, na no mukaba gatembe gusi. Mai de no konya ko lia rese de kimati. Ndito ko gatembe TV. Asitoma gatembe. Na ande watu gatembe kya sukuga. Karibu sana mheshimiwa abantu b'Ibeno bavoge tena abanyaribari. Abantu b'Ibeno bari n'ekitachiri cyane matwana cyakubatenga abantu. Your bosses. My bosses mbia bale. Babokire mapema bosi mbara chinsanchirava. No, babokire bona ko nabokire na bang'eteri bageri gamba wakirishe ibo bono mbia bale. Bali kuboka bwe ngwali bika. Ne nari bika. Karibu sana sinchira ya bene elinde tunyara kusanga ape mashujaa. Happy Mashujaa Day. No, negenderete no yaringe igora anegenderete. Aine shujene. I remember igoro Matilda litwale go mention the Shujaz. Leteria Steve Rika no liale gega. Leteria Steve Rika. Mpaka tukaratera no nkorogato atera kabisa igora Steve Rika. Nere muno bunyankongo no yo mubo mashujaa. Tuko ibere siringi twako kwanete na kitwako letera gaiga. Ndu chikwane kia yamo. Onanja matera almuatera teno rango moyo gogoja bwa. Ya bora sige chiyo chake masemo na legali andako kumiringa omoganya mugukwana omuske Honorable Steve Rika bwe tangasa malieta. Nje nkoro kwa Steve Rika omu MCA we wodi Ibeno. Esa location ya Nyamagwa location ya Kerera constituency ya Ribari cha Kisii County. Gondo muntu bwako bw'abantu b'Ibeno. Bia sana. Karibu sana. Ekatugo chaka ya masemo. Kenya nkuombolezere no emaiga yoko mwaini Raila Odinga. Raila okule. What next? What next itokorera second isato. Kusengenje abantu batarigirete turakira ke kusokora inyara Raila. Tigatokoleba. Bueno, tienen todo TV be stand still. Yes. Imagine it's the first leader. Tirega yuko kolrege take. Amaskani have a moment of silence. Yes. Yeah, kiagera mugakaraira. Akolire kiale gukora. Yeah, true. Intekene tukwiburi erora akolire. Inki nintutora akole tuchikuinyure kereta kaiyo una Raila chire. Yes. Ochangire obusibori bwa Kenya ochangire mbaka ugukwana ukutogukwana ne freedom fighter. Yes. Iko karachinga kichai chegete no kwea twensi na ba Kenya pole kiagara twajite baka matangororo twakobeto mugabana ito Simbarati. Yeah, true. Nerenko irari bageri matebi pole asogusiria omusanyo nande omukuboe. Ere moengora n'abantu bonsi ba ODM ase Kenya ngima tarenge ng'omuntu bwa ODM bweka nakorete gasi nase noni byama ibinde byanyolete obusibole bwetera ebikorwa byale gukora nandi buna bagoteba yabutata gusimama Yeah. like father like mother na tatu mwabo buneka togusoma history cy'umusucha nerekera bwatetwe kerale ko gubugambi kero Kenya tabarengi minatebete ngaya muri ko gubugambi bantu bane bonse batarasoka. Yes. Iko ikinege tikoro kinga amanyinga yobugambi na amanyinga yobwanchani byonsimbira se family yabo. Bono yuno batebinga a family including in general naba Kenya bonsi ne wa kyagera kwarra abantu no nyimbo songo gaiga
ondite yukuwakira kengere ng'anchukure Again, true. abantu bakura Besogeti. boka besogeti ebikuro biko bakwaburi ning'okure ng'aya Raila rurio kai Montago wakati jirani ya igona maskari ya No, manene. by the mheshimiwa vira unakwanire inginyo tengo soka kuru studio isikuga konyora ibikule bingi sana kubulike amusavaru kari muntu koruzu akeongo unga babora alire bono igokoranga nalinga samanya y'abantu Narenga samanyinga y'abantu nebikora akolire bono tiga tutumie ebikora ebyakorire bunarere iru nintu abantu tokogenda tureruwa kiagera tobuya bwaye bwari kogera muntu narogwa tukumanya ndi akoenigwa ndi umusabara kare nandirende na maskani ne president njarwete esco ekamwa state funeral burial na tukumanya mono sana mheshimiwa andake legacy ejeiga yayena kira nyare koba geko osende kiara bega koba ga kunyuro ase chisegi chiri abere ga kurwanira ane monase obosibori bwensi ya Kenya na boigo bwene bwa Kenya ne kia ba Kenya barakore kusabara ibonsi eri kogendereria legacy yaye musikirelo Odinga mbora nere togenda tubino tugukwana getembe TV nere togenda kiara tayo kiara no ni byame bitugukwana ebinge pati naro yomobo asuguchangira naro yomobo asokoranga gochia byabere bobe nandwire na magega naro yomobo koranga gaiga bono togende mutu totenene Rabugate qualities cha obugambi nainde no koro obugambi obuiga toko gokikero muntu nabura nyole mbaro agechati nande mbaro antitemono kekera no Yesu mwana Nyasaye ekera kabokiro bakabakwete abande bamudete ngayayo ne tutagiti weni miuka bantu atane tutagiti bono igo nundago serete kwa niaba ya barabono ochire tigatwabirane togendere mutu twegichimbu chirichingia ebyare gukora buya egere to maintain kyagero soire book of history ntokonyora buna bantu mbara nande tutanyore Kenya ntokonyora Jomo Kenyatta onde ntokonyora Mandela onde ntokonyora Babu onde ekyagera kiro muntu nabwate asago chakira na sako genda kyara no bono iga suchende tokonyara Simeon ya chayonde igo ebini bintu nayo koranga ekirora ngani kurense kyabantu baraba ukunyole yes kende nkero keguchiko genda dukwa nere ne bintu biringo sai president na tetenga baligete 10 gender points na chiro lenga chatigeri na liyo okogendera koragenda bien sana anakumwenchumulire linga asoma minyo ibeno ngocha gokora ndo butukinda abolinga omuske honorable Steve Arika ngocha goitandika ni sali no obolisi no molisi ali gekora gajira ku katulify bibilia nando ngocha kwa nane nyamagwa mena ikanisa ya ankali ibeno chiribo gekaiga chonsi manyenga kuzino polisi naona no mheshimiwa Malaysia kulende na ate banekene bono twaruche chama ya ODM nyuma yukorara kwa no ejiria touch koenigwa bwango mono bakamochora mumurumu abo omugaka Oburu museneta Oburu Odinga otenera echameli andaka sokora kwa genganiga yo bwango mono Oburu koira echameli abange bakonda semetanda abande bakubolinga ige chame bonere ye family ngakiyakora Oburu airu aye kubwango abara ibande balengo kirenga kyo kirenge kyo kirumu omanyete manyete one bogambi mbogotenena yes tikondi iyo obugambi buratenene true neria bono bari koimoka mbakwerire nandi babatenga bono twabawurire oborida baye omuntu ndo mungao mbale ko create okorera mara kabiri okay ikiagara baramubegete interim koba nyumba egere kunyura nga bado liberane yabo bono bari korusia batenga ki babuchire bamanye ko omuntu ndo mungao kakyo tikanga toko tenga bali kuratika na baramo eni
inki kia baganyerete obogambi obo yaha egento bakorete nekia naende mbare gotike gapu ng'a bono continuity y'obogambi goikebe igo inche tindo chigento bakorete kebe ne enseme yemo yokorera naende ne family yabwate nakio koranyora naende nonye asande sikorigeri chirekodi onyene gose buna bono ase by election ere bateng'a yaya oyo isorengo gana chire gutigagenderere oburu nere barenge nomogakama tigaragenderera buna interim ekiagera eye bono freestyle yokorera na korera kobwati any formula igo nkobasabera na barobu bodiem edition bamegeti teri bwango neri batatagete egapu yoborai etenene nande mbale no ikimwanya bantu mogokwerwa nekergo kerikiarengo nande ogwe kiachiri nande bale koranyara koratiga gwika bale kora continuity yobugambi ero wikebe Mewona sana umweshimiwa andake lituko liokomwania musikira Raila Odinga ekarekana ng'a egati abarai mbabwate chinkwana chiabo gusekira omonto nanyarete gusangari abwate nane muno egatoka ng'a abarai bande babate batutigari meye serikali abande batenga obochori bore bosio andake kiambe kiga kia ODM na kikira chikoba atawala mbarorekanete ng'a okero omonto gagusange birengere biaye ekero okorigereria ng'ane igage siasa ekerengereria kiao Bora na bie birendere ira entre demokrasi yogokwana. Abande bate notre serikali, abande batebe into serikali. Yekogera ibonero demokrasi iriyegendrete. Nkunya kuira ne litole maswali ali mwambo olinga ki ngaki egati yikokendera. Ekiagera nokolera buna nateba nga nkobwati formula. Naro o benefit kura serikali. Tocha como tenga garuese serikali naro terigo benefit tocha como te viso ase serikali ige iga freedom na handi na bere challenges tu na chiriko genda Right, uno mwanchumuliri nga katuja usanganero musike Steve Arika aiga sembeon inyuranga namba yetu esimi ali na bogunyo tulikira ujumbe na hakore ukendeke ko tungetie andake ko kwana na intuba no mambia ko mukwani tutachi kuigolera esimi yetu baadaye na bogunyo tulikira ali 0741 583878 aboigo 0726 447367 inamba chitu kaigachire wazi na bogo tobiringali byago chakaniteli yaunga yokoleko ruanga yotoliyetu korwa na yukubwati umurobali korwa emo asema setuani yagetembe in the studio honorable Steve Arika nero mugini tobono mambia tukulira magana mange aiga ase studio ekero tuligireti amangana aiga yo kwa Raila Odinga by the president ntuaroche president yumukoro asege zetu wana mambia honorable Uhuru Muigai Kenyatta nyuma Raila eniwe Uhuru tuamora na ando irande uchiali bale sembera no Uhuru ba ya Raila nkiko sigire tu Raila nande yani Uhuru uchiali ba ibintu biruma etebona bakeje bakubule maswali amatanga na ere inga kina ando Uhuru ira no uchi family omanyete no kolero kuya no koligo kwira nase ekogera mate buna bono liria tanyore tino niri bagali gukwana ne family liria nkwegwete nk'abantu nande bachire na mauga yani rede kali bale koira mauga sobobe bale kubulia mauga nga amauga arase kumudijirira mono amere abere inse bantu mbaro batare igena ngosirire ikona kibale ko bamintu umwatinde kapapa nekene ikitutaga netinani bano kayete ne president asinjaro chama berera liabete anda karanga tigara irana somusanio ya enetigu alikirere kiagera naende gwate abaninganyete bibilia no nyidiri yesa tindigetu yes batumba imugete mambia paka mamwabo ba Maria na maguta uchikoraki kumwaka na former president na maguta imugeti
Anachikora kama sani. Kama sani oe. Igo. Iwatiro nukete ngade. Igama buli abantu bakubulinga why former president going back usually engole ngwa libekire byanga nabura na mafuta ina ntiuchi. Ama gutaira neti na koranga family bwabo get. You know my tip na igoro. Ama berera ali around 100%. Igakwira na up to 0%. Ubungi bw'abantu bali bakutora buna kwa. Bono n'abantu mbaro bakwirana banyeko barami family nga yabeire nabere. Nandi nabora henda kinga kweli. Na harati kabisa wano gusana nabogeta. Oh yes. Yeah. Mbona sana umeshimiwa. Matekero kuleta abantu bange. Tulikorora nga muntu yoku. Bantu balikora useno ngwaku. Kero konyora bono. Sino nchekero sino mwiburi wane kera sitete. Tutagiti no ya yeri guchi mocheri yani ubwatanga. Tufire tinga ikiki abe. Ikiki abe nga Neke. Obukale karamwe mumu ayiriria ngo tigango n'indurume n'ebintu bono n'ebyo. Igo challenges chiro kerchinga kichobokon. Congratulations former president nanda so kwirana kutowakilisha nga kororanga na kifamily wabogete. Mbia mwana sana mheshimiwa andake omugusine rokolera enjira ire tofauti gusenege koro kusena boigo egesa kukyaba gusena obakolera igo kwaro chikoro asoro gongoro wa western nigo baire tichieri kuroiga gusinjira ki erabe significant gusinjira ki ego koba outstanding asokolera ko mugusi cha service kuvinde omanyite keregesa kunge bwatokolera kwaye. Yes. Aba bagoteba kero bakwira chieri ne ebimira no goseri ibirecha andi makweli tata ikine kimira kyabo kerebonga weka chieri chikole chikende no ni ntwe kala ya itake kero montaga sirire bakaire chombe cha tara so boina pono na bali ne desturi yabo na intunto bwate bana buneri watanga ntero ngoli kale to kaire ngoli ne kebuyu bwate ya lero bugoli ngoli ne muguko chinko kira abantu mbabwate tradition yabo oli bano ge ko kyara bune ntuka toko genda ngora igo kwarusine chinko kwa bugoli gusine bituma kwaru metori debere imbiri wano gotangazo nabali bagocha ne chieri bakubwichikonu bagotera bono inde ne kikyo koranga bakakero monto banya bakiro monto manya bakwaranga ki uchini tutakali kolera abantu boito buyakira abantu babwate family kolera abantu Igoro matilda hali kumbuliri swali gane bukubuliri swali intumu kusyoko nabo ntumu gati wenchen balindu che bagotema jombe kabisa boli abaraya badere ku western bagotema jombe kucho bono mbya kwira lili swali ne ntobwate kyagera onde tayo nyago sinyugo tinde kwa yes ngabantu mbamubwate setia nyugo na ala bantu no kubwatera nakole tatigani tari kuyorokia kyagera buna bono kali nawo tenga chombe chagaitiko kwine abantu nabono kuchiga bunandekera umuntu asirire neshere yendagera agusinkora tebolinga mukulira abalbagotigarenda abainani kera kale ko wingo bituma bya toranwa matoke na nini abantu rende nkonya gusiri bariki gusiri kitakere to siri ko ikatomenteni ekalche to gusiri mbia sana ndake koirana ase engana ya mashujaa nili tukilimo na ande mashujaa negendere bado yekora katugo chenga ntulugo chenga li tukilimo etoko chenga continuous bono igoli yangi kemenyerelio kulinde ntogende guchenga litukiliga lya shereke twi nationally ase county ya Kitui liare numura ibwe somo nyene nabo yugo county au na ge county ya Kisii alimarani kolingino kwalenge na lichisomo che Konge county ya Nyamira bono katuko na mashujaa yiga mheshimiwa abantu bande mbaroro batakora umuhimu uno murai ubu yabwa mashujaa yiga twali kuchengera gustogenda kuchengera nemboro byoyi maite masucha ataligento koligero libino lipera liyemete para yes ori nangike yo ongana masucha nereria agi ne mindset yokonyori kwa abantu mbaro bakolera sengia alright kera kwaro chibino litwarenge Maran Bondo ya Mugavana Simbarati gatete president litukeli gocha mambia
ntwali kulibeke libe masuja Raila masuja ndi naro otutegenere njira ya moyo kola ngwe weterone president speech injabwa Raila kwanirite iko masuja freedom no gukwano kwega amasuja turi masuja babo sakawa babanetenga mandegere na megetembe mandegere no raya turi getembe TV na radio iko obo sucha na buobe kogera chisi chindechiro chitabwati amasuja chibwate segichoka ke kogera kero koro kuri suja iko kwara kolire kende kiko kuna abantu chinkoro nande kunyura amasuja no kunyura obuya bw'umuntu akazi kera buko history kwa Nkrumah Mwalimu Julius Nyerere inki bakolire Jomo Kenyatta Moi former president the right inki bakolire kwa macho kunyurwa obo sucho buye boli bwo igeti asaba igeti babo Mwai Kibaki nabo kogera twakwana nande twenyura igo masuja nonaye unabona olike tembe abantu baligereti engambo ya getembe usetwani na no uri sucha mbaro baro inga tigatura tegera ri sucha lito inkiaga koraki inkiaga kwana igo mondo igo mongino le mogodo gali ogosibe kesuma ya ebe yama kabisa neli suja otatiga sekenyore ikyo na ba ukwane kanga kende kabiju mongina nyalebe noire muna kirubo nero kwa isumengia yendo nyalebe nero korani mabera biya nere neli sucha asegabu otatiga bona abande ba ukuma asenginto bakogenda national wasase wal Mheshimiwa Kuriga Sorgongoro wagusi ntora tebenga ntubwata abantu specific babonete kwegwa o guse barabanya Kongo babonete ko ba celebrated elist nera rotra tebere limited no elist mate bano kwebuna bano kurkale konyara barabande twabate no mugaga the right ba umusanyandusi yes ba kunete abakusi toche babo sakawa babani babo tenyo barwanete freedom babo mugaka George Anyona babo Lawrence Sagini babo Nyamweya aina masucha na intutobwenete wetogeli torite bake proposal anda soko inyora tonyore none para eli ku George Anyona road ose Simon Echai Nectari ndiagacho ose Simon Echai ebintu bunebiga abantu bakolire twa maintain obosucha buli bwabo ase okogendera gwechimotwe igo elist nero igento bono turarenga inchiraki toko banyura kogenda gujijinga kichamotu na bintu biri bakolire mbinyara kwebwa Mheshimiwa akeroteta segene yuri swali ya sana murali Matilda Koboliri boni gakerokuligiria chi family ni chikwabagara babo Nyamweya unabona babo tenyo nyamaterere abakole babo murangiti abagena mugusiba alinge nandi chi family chabo nchiroro lakini kerokuli chinka chia bande nchirichie biru yani utatebenga na alinge lishuja lakini maiga yukorara kwaye chi family chabo chikaenda nsi chigadidimia ine bune serikali bono tukwanire aya no muraye serikali county ni serikali chindu na national government nkiwente kokora kunyura chia matechi eligere no ebigo libikuru maiga byeito na bana baito banyakunyuranga oli ile familia Simon Echai Nyandusi family abantu bali na bateme tekineke no ko tema kyarusi kunyura no nabantu amasuja na babo Nyantika Mayoro yes promise riba lire tunga igeti kili ku Nyantika Mayoro aso kunyura na kiki to wante bunantu abarai nabantu to bwatirane torolenga na kito kunyura amasuja yeito kyarusi korra na bono ebintu mbiro na bono kero se Jomo Kenyatta Foundation Moi University nagi okuinyura Nyangito no ebintu bunebyo mbibe bikunyoria amasuja yaito ekogera torenga inchiraki unabona Nairobi ali kuranda kwara Tomboya Street Dingara kwanyora nainde chista chichirichiro siri Jomo Kenya ebintu bunebyo biro asokonyoria na intwe unabarai bose bunabagusi
tuikaranse tole para gete korokuriete gete skuru kitokorosie erokuriete gete egere tweba abantu baitu bari bakorire ase egesaku gegocha bache kwegwa kiagera okonyora noine egesaku kia baikoyo kimaintaineti obusucha bwabo bwa freedom fighters lakini iga abandi okonyora ng'a obusucha nokubwata omosira kure esokoro yaye otenga obusucha bwaitu onororeri ende bono igo goika totegato ng'a one obusucha bwaitu efamily inje abwate omopasta bapasta Daniel Nyanuga naki tokora obupasta obugenderere nonekera taiyo tota amapasta bari kurwaria abantu na miti y'ekigusi imiti eyo continue tinero obusuja obu mboro naki tokobumaintain igo nintu abanyene turebange korora naki tokomaintainia obusuja kiagera nandi buna kwaroche nonekero mugaka dereit bono Raila Amolo Odinga igatebete ng'a yaya nkoeniwa mong'eni ang'ina tata obu nobusuja naende omorentire into picture turochi no ikonyo omonto mwebire ogingo monyene actually twebire konye twebire akibono tukanyora memoria onero naende otebire ng'aki ng'eni ang'ene mbere ya tata continue to area yobusucha bori koinyorigwa bono makwe boringa inkia tebe taeneriwa ngene mbere ya tata tebe ya ene no yo mogo ubonete freedom no yigaga mwegeti akarangati gababeramu iko bono ebine bintu to tokogendereria na handi nintu bono unabarai torore ebindi toibeke asama chiko manyo unabantu babirenta su public participation gertogendero chimoto yes omweshimiwa Rika ekero tukurigiria bono obushuja na obogocha mono gwetera samagendero especially contributions chabara gocha samagendero mugavana bwa county ya Kisumu ske Paul Simbarati kikorigoro na banyara tebanga nchetingo tene naiga ndore bintu bigoeta bigotirimo kochimate gaiga abagusi omugusika chandegete wika ndigenjera yoko bitangiriria tima yitinga andake kero tukona devolution na bwigotegerere remarks chomo governor teri koba contradicting ikiagera serikali ne bwate pesa yae yokora magendro na bwigo national government ne bwate roles chae bonete go play kero kurigira chi kona cha moske Paul Simbarati mate no mugavada yes Kisi County president we county yeah ne chibesa nkuruchire national onto gukana chibesa nkuruchire national nandi chibesa nchiro national wate extra nani ntwekera tore buna county aiga Kisi County enkwaroche omugaba no boche beno liri atitogo promise 50 million asinye kitali ebeno echinchiri kuru ekiti chae njiri ase budget iri ebeno nande chichinde gakorarwa ng'a ekerige komokuna enkoro yae na national government ora seke nekere nebwate ekiganje keribu nakamonga bena chirite bino bagakana na bake gusia bakoro no bayibori akare muka enkaro karikagera tokunya kogenda kwa mutenga tata bwakire mama bwirire agi akamonga ko kiro muntu nabwate nga umugaka ise kogenda mapema ntragenda antikiro mwandu uyu nagi no it is true serikali ne bwate mwandu na serikali national nero ne bwata kamwandu gete igachite ikwegunga kayinko ire bintu mwana kioromu yankwa mwana kioromu ya igo nere bono bune gabana arole bintu bigo turumbuka tabitanga igo nere tarakora gasi ayo gaba igo mwanda agosaba you know tobwate oburai arakabere yes tobwate umugabana buno muntu andi ntumubwate bune gabana yes nagi
tumubwate omugavana buno ODM member tumubwate buno omugavana Kisii County na tumubwate buno leader deputy party leader chikobi chisatu goikana yokorora ng'a kobi yiga inde ikiagera buna bono nche inde goseni bino tingocha goteba ng'a mea budget ya 27 million yebino goikana ande ng'enda ase omugavana momonyere emete ya abanto bibino bachandegete naki ogokora ekiagera ine constitution emoete chinguru ne chinguru echio netete tiaborigo ng'a ekero kwarengo nki gwakore igo nere gosaba ebinto kuru national tigasabe mono ebinto biche biri bigokoreka bikoreke bitakoreka nti netokobori ng'a national ebinto mwatokorere igo tinde oche obobe ase ogotanga ebinto gose ebinto gocha ikiagera binto ebi bigocha tari motonto akoira bwoye Kisii County egocha nebinto ebiga nebango yaito tari nebango yaito tokoraki tokorwa nabwate right because bana bona Kenya ngima kiro muntu nabwate right gorebeke position yogosaba bwego eng'ananda ke jali jetikole ekoleto wotu tukanu asaba menyi be county ya Kisii au bakora no musike honorable Paul Simba Arati asogoteba ng'a bono ebitin kuligereria nche no mugavana bigo eta bikogenda guika tubikame goikatuka ng'ombe mpaka tugole anake yunengana ekeronga ndetito yutugu statement yaye nanye kwanete burungeso mugusio lyotanyigwete ine ntoto benga engane ni kwora kinga bono mugavano declare official nga yerenko no ara serikali ekoro kanyo libintu kura serikali hapa menyi bakisi omanyete ntogoteba ng'a declare ninsegi dinko mukwane lakini gonda chachi just statement chai yes because one yes otebire n'ebintu agotanga yes n'ebintu ebyo constitution emweta mandate yogotanga n'eng'ombe iri kulisi endagera itaka ndiko kama kwende n'eng'ombe orodira amabere nara yes lakini onyirindi naisanigete totebe ng'aye naisanigete ogokama nkoro ngotera arenge ng'a bado mapambano ekiagera onyendire isanigete gosearoche ebinto bionsi mbiyabire tare goteba ng'aki bade seginero esegine yaki ekero isanigete gose bono nche namoigwete bo embia kwa biko church from the statement ekiagera rinde gotang'aki genda bitanga lakini ongo bitanga bado mapambano nakateki naro igo mbira ababune bitakeire gokoraki bitakeire koba igo asogoteba ng'anko bitangale mechando teiyo onyokonyara kobeka omokorogoto ebinto bije gabeka omokorogoto ebinto bikoraki binto biche kiagera noni intu chiwode strwete tarikieni bakwanda barigereri ng'a Steve Arika nakiakwana nakiagenda Getembe TV ng'akiatera buya nebikorwa echira chiri kwarwete nachiabantu bakorigereria mwachimuli tongere usanganero na rebo Steve Arika lakini yole ng'ase nchere Mashujaa aftermath tugukubolinga ine do you think ainoro chenga abali baito abakoro bakoltemere memia babo Nyandusi babo Nyamweya abali abakoro babo mwaka Simon Nyachaina bande mbagwente bintu gete bibeku amaliye tagetakoruku anyane chipara ibiti lire kuba inyora gosichindo chigetota nga river Nyachai tubugate gete korunga gose James Ongwae Road ntubugate nerebuya bikorubo erikonyura abanyankongo baitu nabugenda gutoa ebirengeli bya kumwanchi motegeli no muligereli ase number 0741583878 katugusanga amogaiga ase studio yemo asem matilda kurwa sense mwende nkagirete ngakero to gotegera chinkwana cha umugavana nande asama ganande nabate betenga nabagotware segi na muntu ndo wensi orateme kobeka gosikoreta iburaburu timaitinga omushwa ekirogotegera gosekero kubwatia enganeyo mbuya gocha kurasa umurai amate umurai kirate na mbwate segi yokolento muntu kolente buruburu igo eburuburu na inamagoso ngaki
Gotaka ni tibu. Kiatwa aki buruburu eye ni hiriri. Kiagera tate denala endensegi asomonto ndo byanza. Endensegi asomonto kolakagi. Bravo. Kolante buruku. Ne chiburaburu nchikatiki. Chiri. Bono igo ni libono matekoro mwana siasa. Kerwa kwanire gento abande igago kere sabuna kigwete. Wakatoge tuko. Ne siasa hivi. Ne kiagera. Sebano tindo chio se tunale goche kiara tetenga ki oyo gocha gonche. Oyo turanda como chegirende buruburu inero. Tago waka. Bono ndire kituratenga ki totenga ki tigatolendane asitole onde tache gionde. Yes, omurigirerio gende otonyora chinse mochiri cha YouTube na Getembe TV na boigo Facebook Getembe TV. Arake egukonyulia asenkwana yo mugavana ye masemo kurugali nsemo ya marani katoko raligiringa ni kurase studio atero sangamo no Moske Steve Arika. Chingaki hense ya Kenya yalinge guchingira lituko lyebanyankongo gose mashujaa ligo chingirwa kiro mwaka lituko lyemerongebere mutinyi 10 asomoyego monene okoreka ase county ya Kitui urase county ya Kisii omoyego yo nigo korwa segeti kya marani ime Kitutu Church North na uragwa no mu county commissioner Joseph Bowen Kibet mugavana we county ya Kisii Moske Simbarati igati ya barai banda bange asomo yugoyiga Bowen nigara omuganda asogo chingira na kumulera nyegusira Raila Odinga uyu ateba ulenge umunyankongo monene chinga kialenge moyo na wale mashujaa ambao wanatambulika zaidi kutokana na uongozi yao. So tunasema pole sana kwa kupoteza kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Arati niko boigo amulera nyegusira Raila nabuna obosibole bogenderete guchingirwa ngwetera asomo kyoye. Raila Odinga was not only a politician, he was a symbol of courage in the face of adversity, a voice for marginalized, and a tireless advocate for equity and fairness. His life was a testament to the citizen. Vijana msilale. Asesemo ya siasa nigo hakwanire goro yekiama gya ODM nebuna nonye Raila tayo ekiama ekyo bado nkerene chinguru namba chikoene kebuna kyagendere gotinga. I can assure you that in 2027 we will have our candidate ODM candidate as a presidential candidate. We will form the government either as a party, as a coalition. And I want to assure you, we are no longer going to remain in opposition. Komenta nayo nigakwanira iguru yesaba bwenene agenderete koberange no murai wense Dr. William Ruto nabuna amagendero narabananchi bamutumete ase abisi ningana iguru yabasaye kwelikia abuna bakichikura yakwanirwa. Kwanza nilikuwa na vita nyingi, walitaka nipige magoti chini, lakini sikupiga magoti, na nashukuru wale wote walioniombea. Mmoja yule ambaye alitolewa ofisini alikuwa amechochea hawa viongozi wa serikali. Huyu mtu alikuwa anaitwa Gachagua. Alikuwa ameweka vitina kwa county commissioner hapa. Hawa askari wote walikuwa wananikimbiza kila mahali. Lakini mimi nilisimama, na mimi ni yule yule tu. Ni vile wakati mwingine naona kwamba ugavana ni kitu kikubwa kidogo na kuaisha makali. Lakini sasa kuelekea mbele, kwa sababu nimeona mchezo, siwezi kubali. Afadhali nife nikiwa nimesimama, lakini siwezi kufa nikiwa nimepiga magoti chini. Eng'ombe nkonyerage litole gwakane bangu ekero tokonyakanira onyama bere karoro etokonye kama mpaka ARP. Walmoko iwobe ateke
inche mno mugavana ino tingotenena ndora amagendo gako iruka gaiga agenda mabe amagendo gako iruka agenda Siaya amagendo iruka agenda Kisumu amagendo iruka agenda Andi na inche rasmanya tangirika tiga ndogo twara tubwate vyovirigisha onye tubwate kwa chirararo mheshimiwa gavana. Juzi tu nimesema kwenye gazeti nchini Mtongo sababu sana Nyamira wameshika kura watu 18 mheshimiwa. Kisii hapa mmeshika watu 26. Sasa mambo gani haya? Kwa hivyo changamoto ni kwamba mshike kura ndio unagokwana monu hatari monu chikora taki. Chini. Mnajua sisi kama umugusi ndoto kerito chichamo. Na mutara bwate kebana mokoleki mobuate. Egere sabayere mutugaiga tutaramo mno mugusi abantu bandi bamaye gutubwatesia. Murigiriria bugetaseni kya Gatembe naye no munyankongo. Kurega se kaunti ya Kisii letere ngurukwo Daniel Untiri. Alright, mwanchumo tegereri no mwanchumo liringa sarwaturwa yedendero ntiri tulikukonera igoro ya mashujaa umuyigo kolikanta segetikeli kia amarani ya masemo ingana umuskestivarika beriga kwereraga iga ibirengeli bya bange igoro ichinkwana cyo mugavana umuske honorable Paul Simbarati lakini rusangamo kigima atongera usanga ibirengeli ndo chibya bange mukunya kuruga iga ngani tumya kwa mutu mukomo keiga asokonyora amangana mayayi radio igekege ketu kuira sembeo tukusanga ibirengeli binge tuli siasa chito wika kure county wikase ewadi libeno na honorable Stivarika tuskato chale igane tuani bado. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo iyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nibwa amavuta yani oil ya buigo chire cha mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri kuririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
twariganiwe ase free medical camp chitariki 23 24 mutinyi 10 umwaka uyoiga nigo uranyore obokoreri bwa busa utari wakanira ase pediatric, renal, optical, dental, neurospine, physician and cardiologist, urology, gynecology, surgical reviews, general surgeon, basic medication, screening services, general medical checkups, blood pressure and diabetic screening, family planning and maternal health advice, minor treatment and medication, mental wellness services, health education and counseling, sexual health education, gynecology and obstetric services, oncology services, spine and back services, ultrasound asujishiringi chimisano chuka naboigo amangana ye lab umurubiri yoiga nigore turasore nenyagitari ya Medford Hospital akobwatirana na Bomani Hospital egotoka separa yaliana gochesuneka umurubiri yoiga nigora chake chinsaibere chamambia goika ase entunda yende umugaka onkorogo kibacha nigo araje gukora etaro yaye ase chinsemo ao imeyiriro burya guse. Hallelujah. Amen. Jesus Christ is ifanta. Hallelujah. Amen. Asumurubyo utarira bako Tengo te moka chemi sio koroke bacha na torira bako banege gasense moya o kembo mapema ikiere tura manyira ninga nkitu bwene te okora bako habako nkitu bwene te koba tegogoto twimanyi abako mpara biava tori kole moga se bituma ayoko rugora agire nyoko biaro taita kora torbokima bakiri ndate ko boliga bono bokimo bakarta no bwa ikiagera no bantu nabako ngutore kole sege tamatuni kyomo gusi bokima botajeti ngombe ikinjiri ko baro chimbo chamo njire cheche Dios la bokuli ya kwa no to ngende bako ngonda okulia Jesus Christ si fanda omo simba ko ngongori nyoko biara sawa bote tuatole kirera ndo bwa TV mia buya kiboreo asi owakanero chombe renga wakanete mako isato chingi ma umukungu yo kwani omete ne bordi ata oyo muntu kondugire ndagira naragira nkai ogwenete kunyoma kurua esoko nywa mabano ngoko nywa mafubachi wanywa manabo girango mata agwe setoriyorane kwama yakonywa manabo kione rogora na jagere mukungo maneno ko Jennifer Mochoru akakogecho kareto mungago saka korosio kareto mungago se akakokoni kareto mungago akatama buyeka enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando ao ya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mugongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo kwa nano diamond tumenium ayo agutumeka ase okugwenia hale nayo obokoreri wanuga best ni gobore oboigoro mono ase babwate mechibi eyo kugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera rituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyumu cyobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu ncha samarieta ngoro kwanongaki ona arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininga konyoro bogwenia nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira rituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yale ngo mubero ne ntamanyete
na wenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tempo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kinsi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asinigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer babwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyo churigo busongo eyuerange ne duka Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakiresi ngwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eduka ya obomo ya Ouru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabati boigo imeya Ouru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wocho banya chirangi
wikabunuraganie ochoganire erangijiga asedukejiga ya Uhuru Superstores na bukwege namuna ekale aho watagete ni gukwaye nyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints edukejiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchujigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enya gitari ya Nuga Best nenya gitari ya chirengu maso gusega sigire mechando aoya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseranirie amariogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best ni gobole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo kugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyumu cyubo songo ase nyumba ya Uhuru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kiseke Sumu Njasa Marieta ngoro kwano ngaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yale ngo mubero one ntamanyete na wenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Karibu na ndo mwanchu muligirili ya masemo nyuranga ime ya Gatembe Television na Gatembe Fema ekatualingu mutumuko mokea samangana mayia asante sana Juliet Kwamboka si radio na mwigo kerotu ara jira sidu kasini ya CTV ya masemo mwana intu ase studio mheshimiwa Steve Arika umu MCB wodi ya Ibeno na tukunya kusangamo nerega bono mambia asamangana au litukilimo liyo kama iga yugo chingile litukuli nene liya mashujaa mheshimiwa karibu na ande katunya kulili tuwakona mangana mangeura mashujaa tukura suka kurwa mashujaa aboniga Kenya
voters registration negenderete lakini tuarigire chi county ya Kisii na Nyamira low turn up ere rosan nkigenderete nasikia abantu batali wancha kubwate kura nkikiagira abantu monake gulikeke kabasa bangire kwenda kubwate kura Tutararo abwase Mashujaa nkwere nyuma yake Mashujaa irimo Simeon Nyachae. Yes. Nkwa family ya Pole. Asireti umwana yo kurukumeri Nyachae. Oh Pole, yes. Ura ni ujitare 27 mande yegocha ali nyosia. Bate matilo numugambia kwani tuatebe rute Pole ga nande thank you asuko tonyoli you know Simon Nyachae family is one of the families siaga tumugusia kabekirali. Pole sana. Mbia. Pono toche se ugo tabwatu gechikura. Narorire abantu bagoteba bagusimba ri serious gutabwate kura. Chikura echi chikobwatwa I think nchiri cy'abantu benyarite. Yes. Kwa mfano abantu ribotala bata chikura n'abana bande barwete chiskuru chenzi. Kwa mfano munabona umuntu gutaite kubwate kura kurubeno. Uikara ari gisiringi 400. Ose 300 chiko muikie town. Chikure chiga igo chiko bwatwa IBC headquarters. Uikori nega ali kurunyantrogo kusipikipiki asatambi. Kusipikipiki mpaka Bosongo gaiga. Nandoirane. Igo ntogo tebanga chikura nchira bwatwa nukuri yenchanga na kituranyale ABC abaite no nyi mobile bantu bachi kubaenda guse nyantrogo baende guse kena ko reduce a transport true kiagara buni tondo ya kongirega umwana tago sawa muri nganga siringi 400 chukubwatire kure tawo iko etana pweyegere inse tindukora umworo bantu ngagutabwata because igere more expensive. Abande mbaganyete riri chikura chiko chikobwatu bana kirige tuo babwate lakini tandate gukwana n'abateneri bari bakubwata chikura tuirere abante ebinyoro intu n'abagambi gose n'aba assistant chief basanchi bategu na intwe n'abantu bako baibeno tubwaterane onye ne wodi etangase runga itukogete abantu ABC ngoeta wale mobile babwati abantu igo challenge nerero tutarara etana pembe yoko bwatu nandite tweboringa ninki yakogera chikora chitara bwatu true lakini nano kunyote abantu ngarende kogoti kwata chikura na intuntu bwate ntosemereti Mheshimiwa Matiang'i Jumutu kubulale kero president tomubwate sintoko mubwate mahokamas echikura igorende abana namunya gotera amaguru tukunya kurigiria njiranga na kitokora kosenebe mobile yake ko reduce expenditure yoko bwata chikura komenta nayo na bande bakorera bande ebibande yes ibande biro internet anto babwatwe ibande atareka nande asekura na bande baro babwate ibande byakire bire cyo bisiche ibande atarachikoya na barabuna bono nagamba no mo bisotenete ibande aba assistant chief batebigu bayire ibande none jobs cyabo kiri cyanka bamanyita abantu banyahole ibibande egera abantu twebange atsensegire mutu. All right. Mbiamana sana Mheshimiwa andake watoire Dr. Fred Matiang'i nande narorekanete nkagirete ngamkwarigireti bunegeti kyanyayo kera orogeti ase abakenya gusekera ari gostwali ase bunenchire moyo kubwate sia abakenya kuomboleza umusikerela Odinga abakenya mbagetirio gisana animono kreto kurigirensa moyo kwamereria serikali ase amatukaiga orochona wali tukurigoro mbaro gete ase muraibwense arenge kora Mashujaa nse moyo kwamereria serikali mbuyere mburongere ase birebiga gusembaye tunonye ribaga gose recognition erie takeire manyete kera kwa ndebirero teri ko gando chikwa guribaga no ko gande family ko lengo obaye pole inerege into kende yo ko gande birero nebirere biga abantu bajikire mbabiri
bali bakole mobo inase nyuma ya marehemu n'umurandi kuja kurandi bagania manene abandi turatazi igaza matanga omuntu ugole muboina nero umugeni umana ukigire nuri ukikorandi amana ogenda togenda iguru lyao na matengo genda matanga tali banta chite koro kinguchira matanga ni familia irie achite koro mwante bi mapema nga uru neira netegochia se family na manyite nga bantu mbalengo no kogenda na ande family onyitia muroche bia ande morole iko abantu abatoko genda nane wodi yane bamanyite buna inche matanga tindi kukuwa na siasa family teto kwa pole tupole lakini mbaro bali bakoli nuri baga matanga ikiagera abuno aroja abantu abange abuete kukwana guri baga igata iri na bakomana lakini ndabarayi balia una muga una bano matiangi takomana ngata iri baga no intairi nkwa matenale ngo abantu maitenale ngo igente kere aki family ya korolire naire yanda uno mugusi kyara kwetuga ya ntura moro kiraje to ya bono tu amarolire uhikiri pole ukolera talinga rasimo guri bagaria okwano maikora wa ya ukolera nkolanga ki waikire family ya korolire kyagera matanga tali oguchikwa igente kemo kelio tari gochikwa na matanga igo bali bonse abandi bacheto etankwa batari organized kwa batari organized e family njaroche na bantu mbaroche ngaki esujeyiga wachire komorero Ekero turase ingani juju ya mangana siasa chiabeta samatanga buna murali Matilda akobolire tuyirane tuliri ensembeli kwa mirese serikali abali batali ime serikali matanga ali alingi state funeral andake matanga akora wa ne serikali lakini ntoro chabarai au batali ime serikali bunabono murabi chamilia Wiper nere Kalonzo Musyoka na bande bale gali samatanga kulende igatia baraimbara oroba abiri bakwa mirese serikali openly unabono umusikejo Rigathi Gachagua uyole kabira sa serikali utaikira ntasa matangali mabuli manga bakenya bakebuli nkirigathi ere kalinga sa serikali ngakiataikira ntasa matanga ya manene na ntoro chemo sikiu na bono Gideon Moyo yuri bali ali asabetwali netaikira nete ndake amabuli amba kwa bantu bakwebuli kirigathi okolera kwa matanga nkubwate formula nale uragenda matanga ro montenera gireke mbaro konyo bate sisa babu nchiro chinyinki chiko gero muntu takora giteika matanga gose atomera mbirambi iko nande tali registero okumakeri unga na chite nyale batako atikitaje lakini ke mwanya bantu na kitogo checkinga nyalebe na kibona takora gi atacha amatanga ya amanene tokumanya emibere y'abantu tokumanya okugani kwa muntu ekogera nere mbali nali bakuligenga ayekere na kweriru ngochole maite matanga na nanto kurari bali kenyoro chingo ngorole chibasi kenyoro kwa makurego iko asa matanga tokunyara gochachi muntu nga uyo tachete nero muya osinero mobe amatanga yega musikera kero muntu nara mu affected naro orego benefit nara ira directly uikale kolera ngara iro chire naro konyogo tumia raira komora monyora kindi uikale kolera ngo ingo tumia koramo kolegi taiyo egi igo naboko genda matanga umuntu kwanyora abantu umuntu aho cyane yandika chibu akomora chisanduki abaminto nyarebo minto na kwagenda bali bacha bakumitinga gaki umuntu narubusongo olera gaki ukora basika ine na marembo kumbo yokolera ne deni yaya nyolete ngabina bagenda abanye kubolingana bukwagenda ne deni yana okwa ne deni yana ngala kiri abantu baro cheka ki na mayenda igo
onyo ndoro ngakire mwae ine design yokolera ondaiche ondasabe kolera nkubwati formula na matanga ekorume omuntu onyonde njamo sugeti agendo tocha kumuitanga tucheti matanga na watu challenges nyingi pati mheshimiwa ni manye tegwera ni sana lakini yabete nkoboli yarorikanire butambe kurumaika giga Geoffrey Rigathi Gachagua the former umura yoyo kabiro makunyura wese bwamate bwenda gaira mburaba bya kisiasa ero mwenyene aso mtandao ye tuwaro chigali Twitter na mitandao yenda kolika watabanga wita intelligence yane na manye tenga matanga anko genda konya na igura bantu male baba ngito uchikwetwanise igikero na chiro agatika ngimware kingenteke bugotwa amatanga na bogo firi yobo ne bwa matanga ngwaro chekero musikira irago ikiwe airport bantu ba minyogete airport kulina kuchime gotachana chitiaga sinchi arute tu bono na boku mayenga matanga na manene musongomano noro na challenges sinchikote nchiro none kera matanga ere tenko cha bande bakubugulia mau kulino kolera lagi no batinga inseko genda tiri kumukwanira inseko genda challenges inchiro chiro chiko tango omuntu teika matanga no bono gora nya matanga nali kinyoro kyao uteikere kina singinchore gasiga igo challenge gasi agora yakubwa lakini ali bakuboli ngonsali go yokuboli yatazira azoro TV ga ali rata gitu kuboli omugambi ngaki gyatachira challenge sinchiro chibisikanete utanyare go chacho muntu okobanga wenachita matanga tuchite matanga abantu babatokobwa ne family. All right. Yes, mheshimiwa tukwira na ande yake ase county ya Kisii tukwanira magendera se chitage kachinge abange mbare eba bosegati yomugusi mbagenda tukwimurunganinga amagendero nigaira nte magase serikali ye county ose asichi ward gete maitenga andake kurwase ward ya roboti ndoraika lakini mbaro robago tebanga ndake mbako kiri injira county okagenda nino county omanyete tengo kwanira ward chinde ikiagera ntu bate mipaka yoburai yes ikiagera inche uno chitachiri cyane cy'abantu baibe no ibintu bagotuma nchini kugendera ngo ikyande ebiribi nkoliya umweshimiwa Zairi Janda nero muchumbone kumuboliande ngo ikirana bire ekogera ne chipara chiro tekere kubekera KMTC bantu batumete nyebekire budget challenges chalengo nchairete diskuru nchiro nandete kombatisi igo nande abantu beibe no gomba tebetinga michane neonsi omweshimiwa michane neonsi omugabana inchengo ikira abantu abuna kibantu mereto inchengo tumugocho mbigenda tegotigera togocha obisi omugabana ebintu biri abantu beibe no bagontuma ngaira assembly kobikyande bigenda tekorosiko na biri kando yobosani bwe bugaba no kumusaba kando na biri mbikataki bigenda tegocha igo I think you got a lento MCO you we what you pinto pitayo nere se kiagera ere se michalike ekyo bugambi kilo montabe keire asako gamba kaleki aike ikiagera bono iga montaba ko bolinga station gete trigo korabuya tulgo koro yani mipaka leko ataki nebe ikire inche buno muntu boko webeno kangana complainire because kangana batabiri mweshimiwa chanda tariko juwera tariko mbwati sibintu namusaba tarankora mbigenderete mugabana birinko musaba biri binde mbigenderete igo njitindara challenge ase wodi yebeno yes ikiagera yendo tukera toke omweshimiwa ngwikaranza muri ase county assembly andake kero mugosanga anaba MCA bande kusekera mukorigirere mugosanga nonye na the executive ye county ekero mukorigirere county committee expectations mayete one ntwali gete manifesto ntu chokolera abantu
inche buno murai kurube no chitachiri cyane cyantomire igesemangeta keria into tingo chaka kwerengania no mwemsi otabaka otageta abekire factory yokochonga egwale ningi timbwati egwale bono igoro chinga no yitora assemburia yemo abantu mbabwate amagania abo abantu mbale bale negesho barasa amacha kurukuru egetunwa batageta abekire aminyoke na graffiti ochinyomba cyabo nabande mbale asegetunu getayo batagete bolieremu ebekwepamu netangiye koraki ebekuguru igo challenges siga nchiri chimo togoshya no singa ekeiga nkerega abantu mbali buna bono mbwate getikya nyantro usigetige stadium mbaro getige tayo igo maganie inota ko babwekaine igere nche kerongo saba usenke MTC kote mushimiwa zaidi jana mbikiranga besa MTC yere onde nare ward KMTC yetayo iho bono ntoko teba nga terengaine tikakira omonto echachi ali asali iho yuko tenga magende rutayo nabura nyore manifesto ya altaite abantu nga njitindi gukora kindi ikiagera gose tari kubwatia magende gose bono kira omonto eri ototarabori abantu nga ntutagete ko batenenera nko batebyure nkikuchiko bakorera kwabaeresa unenje manifesto yanetanga ninkolere gasi n'abarayi bari bakoreki bacholire iyo ngenderete nindigiye abantu kurusiko batubwatisia se word kera buna bonoiga no in Safaricom Foundation nanyiri nyanga 55 million skuru ya nyankoro negendete koroso nabatebya 20 million injiro cyomo ishimwa sairi jandaru KMTC nente koroso umugabana ngo begala 50 million asinya kitali yebe bono gakina ninche ga iganja ko teba nga tindo chi magendero nande mbalere none bibire ko teba mbale bwata maisa barore mbarora mbale bwata mato bayumba koigwa toko ko kikiro umuntu 100% lakini rene ngo tema terenga ki abange bagokigwe abakemba koraki bagokigwa igo asobora ibe county gwe ward ntobwata nche ngote mandi go siningenda te gokora igento chibosi omete nono bugambe botote bani ntito gokora kibosi chitu naibe tinko imoka ku Rwanda osiepara tokole ndego na public participation baikalanse batevento bwate chipara isato tuzete motoroseri priority 1 2 3 nje no gokoba mangana ali ngabantu baibeno para gete batagete kyara bina bono chipara nchiro titala kini chikenderete ibere eri bale batebe ko enda likendo nja igorwa neganyete emburega chigacha neganyete ne procedure ne cheroswe ne rekerera neregendete korosiwa amangana yestima bantu bakorera n'abantu bagetiongo batabwate estima twagamba n'umushimwe sayijana njigenderete ekindi cyabekiru igo asenche buno motumwa bw'abantu baibeno nasi tokonyara chitayango nyakobeka tore ningisane getake kyara ngonte balenga iketwago to metendo chingo korakana kere tokonyara kwebekera maxi ntubwate chibosi chibosi mbali baturigete nande ne ntubuna barayi tari totenga ndoseli school way mbali bagototebi intune chi message togokoba nchibiringo koba kurubeno nochenga bigendere igongo gosaba choro yo bitali gotera amalenta era ese abakolenga sobo andake mbarara ya serikali turigomo omurayo no abakolera barente bono rochega kini nkwanere ewodi ngao nabanyene oinere bachorete nandi togocha kumanyanki bamutete abakolere ikyagera inche buno ibeno korandi lakini naindi ndito aitete round mugabana na aitete round ase kire ward 45 ward teyo na roche egoteba inga kindi nki ya kolwo na roche na aitete nga korata
amagenderero igo rorango bari batara ikeru n'amagenderero ayo barenta abairese challenges cyabo ekyano inche nande togokora ibweka aba MC barari assembly narotenete chisemi narotenete tobunyagitari narotenete tobulemi kira abantu nande mbaire section yawo igo genga bune studio gaiga twensi tokubwaterana unabona iga ogeche umuntu bya sound na bakubutore sound tunyekoro karanga ntoyo igo bono tokubwaterana Mheshimiwa asante ekerodo chekwire ne bulia yunaga ni ora era yure ibeno buya nande wakonde bintu bingi sana lakini ekerokora chiprochi kwere aye omonyene manifesto yago unahara gotegere butambo tenga ekwali getenga ncheni nkole nabarayi bacholire obwamate bwana wamate bwago aya no mujumbe onyeri bali chache muskeza irujanda uyocho urase ocholire ne chama yesu serikali ayi chama yago gwa soereto ne ngao chika kyumu governor bwi county chama ya soere ne ngao what happened inukuru ibiama ao aino murai gwachorne chama gwasoera tega lisebo burai bwibe no ngao umugaba ne ngao no mu MC ngao yani mu jumbe ngao ngakimuku bwatana paka nandi mwa gwakiam omanyete ibiama ibine chigali inche wonde UPA yes ngonyorole UPA Jubilee PNB PDP ODM Johnson ngote bajirenga matengte chiko boli kurwasta yagi mbona ko nyanko ko kanichire na magenderero tuliko boli unga encha makia kolenteta uruche bina bono toiro mfano abantu baibe no yes igo bancholete kuri UPA lakini byama bine byakwate byalengo kuna irire terikiama no koranga ikiagera kilo monto emichandero nero twala goteba tosoro ikiaro nyine para igere losoba na choliru na nyanta bibe no bante biringa gento kera kwamete obisi yo madimini beno njanya korosi kwa over 10 years sige kwamete ereri rondo na abatebiri ninkole no ikari ndigiriringa ningora nkonye na nyore yiga gerando mugabana simbaraj amete yayo bisinera ikwamete umbwatesi KMTC aranga yaya yiga gera so musimi wasai chan na morra na mutinga ki abanta bons banta bambali baito bonsi ekeneke bekero kyarabona mugabana karo DM janda UDA nche UPA onye tubwate birengeri bibyo gokonya abantu baito ni mechanda iri abantu baite ko kayibya mabigochera byama bibwati bwamate obwamate ni mechanda iri abantu tutomire torenga ningo koraki ningo ko ni soro yeah Nkagrete mheshimiwa kero togocha gukora inkiora kwanera igoro ya siasa ya gusiboniga ana muno ekero bwati buna gwatebire muchanganyiko no raro bwe byama na bwo ikorokana ngobo toherera umburaro asa mutkaya no manyete no nyibarombara bayuete mbobo obo toherera umbobo mbobo kera yuno manyete balekere chinsegitire neribago benefit muntu ina wanyo tenga nyasayo tawo to kwanya chinsegitoke yagi imbalekere nsegitari neribago benefit lakini asegusi bono iga tubate iga sito kora baro konyora babwate interest na bono tratengo mugusini genero nentuntu tagete to kirukiria kanene nentugiche gusi ikintu gukana igo bagusinga gete na batagete ari asinya chaye yeti tore gusento ge tikeri boji mutu wake igo meruri nege ta sigusi nande ntubwatirane na inde maete ntugucha gotenanga ki ntutagete kirukiria kanene ntokolera abantu nchoma ete nande nimbekeira mate mungaki ngokorole tokote ya tonga na tigete nga
garanda gokorera Matiang'i campaign garati gasimo koraki mogenderete campaign mbaro bagendete ngonya goite tore batinga kiyaya bono sibiraga nakimwataka banya gotutebi lakini rindo roche ntubuja kogenda twebeke jimudi cha siasa ntokora na magenda all right yeah bali babwateri bagali okore magenda ntwate freedom ya bagenda mugusi tiniko tayaba ngatali yamo mugusi naramu into nda tebe mechanda tobwate into wantu kubika no bwanjani nakata mwamu tobwate kakaigo yes tukareduce tore na kitoko genda mutu mwishimiwa kero gukorera ngane iyo omusike Matiang'i kubata na Jubilee bakombara bakonka ibokurwera because one in chebuno muntu in chebuda Steve Arika tarikia matokoligereria in kayara tomonyoletebe kongera ingai kia kolina ne ere tutagete tumirane etebe buna bono konyora ngaki nonyare konganya una inche na mutagete atene kuru UPA na gotebia mushimiwa chana na tatiri mungatiga icho abe UDA yes mushimiwa Simbara tekatatiga icho ODM magara watatiga icho BDP kira abantu nukumurwanira koraki aiche lakini onyore no nababege tunu bamatebire nganju tokoe echama tari chama ere muhimu muhimu neri naki onye Jubilee anjire bamurangiri igona batogo chaka kurege tunu kuro ibere sato yenteke nenenga no bugambi totagete teri kiama eko garabuna inde UPA tindiko genda ibeno nata itajiri charanga ki ayebono kiama kiole ekero go sabe bintu ni mugaba no sabete chiro teri ge gocha nga sabantu bodiam teri ge gocha sabantu ba UDA iye gocha ekonye abantu bonzi ekine kinyomba to koraki chigari tokolina gochikwarwe emirimo igo andonsi na mambine katenga kina jire UPA ase igoro na kutoka mubwati sigo igentekerene nali tugante kusaba ngaki nere ritari ari toke ari asete Wachumulire nabo tukura polisi michego ibere gatra chikokora nomo MCA gosomo shimiwa Steve Arika gaigase studio tukwanire ngo andake asetu kwanire na biranyerekana no bwate kugania uko mo kwaniraga bono mambyo mushimiwa usingo amangana unsitu asangire kurwa amangana lia mashujago ikaponto sere siasa chonsi aigagusi go ikase wodi lia ibero 0741583878 0726447367 ngayaye ogakale gutulire kurwa gusinga gindi chebono mambia kura kwana ngone tuga abantu babere gatro yunga yibere ngabyo ngombire gatamba lo gatamba hello gatamba hello gatamba hello gatamba all right ngala na David Agnes David Mbiyole ya ngo kwaka kutoka ali chache kaya no momenyu nyari bali chache wodi ya ibeno zara karibu sana bro bora umare shule aliko kwani ndio sana lakini ngere ko tamuna ile wodi ya igose kwendea iko sija nali alikaje yes bando mali bawe ndio mambora mtabandi ngira nyaraka ya wana ministry como mwezi ale kama tena national system akitara to katika tian kwa katakarire kerese lakini omwesko Steve Tata tingo yana nireta lira kwena na ate abantu baye aseta iyo oikia magania somo juu right mbia kumubika bya senjo no mbia ekogera bakwira neri mwangu atuzitwa no igo na teba no ni nchebu na bono ibeno yes na ru example na getiongo asebeta iyo estimate iyo asenalu charika bo estimate iyo senya mecho estimate iyo lakini kunya gotetoro mo shimiwa janda na gendete gokora ake bintebi tako bikolera byonse maeta se constitution nechiretalia yo kubeka no tarinche kubeka tarinche nkorwa inche gongo saba ekya bantu baibeno bansabire nelaro na barabu na kyogoro ojumbe naro
MC naro bakogenda bakanyemaganie ward basabigocho nje nara kwanira aya ibeno Gatembe. Hello Gatembe. Yes. Karibu sana bro. Njabondo kona lego kwa pongezi umugambi uyu narasi walika. Oh yes. Na wate banga ino muntu mingi bagitino ino mwana wana abasome ya nyamawa. Arabu naende ekaro nyine nyumba yale kuwa ya community ino bagitino alenge na ino muntu mingi na balenta bagani abanga bantu no kunanko na komoto ino nande bawo tenga abo ni kerogo ekene na hake. Ara sigo bwa mtie kuma dio tenya kan Ngo aya Joseph. Ekwire to mwana nyaye nyama kwa sinja sti balika. Gatembe hello. Igo bote ni kwesi gura nyama kwa muigula abana bali baletira kwa sinja bakale sti balika. Gatembe hello. Hello Gatembe. Yes. Hello. Karibu sana Akaro Wasiri Yogi. Hello. Karibu sana na Sukoko Wasiri Yogi TV au seri na toko ijana. Akaro waka usagana intuga iga ene kinga tulianga na CTV usasa radio yakana ntoko igwana na Siri Yogi. Yamase mambo ulisime ya moyo kaga ya moyo kaiga tokolere asisi bigagu motegera lindo chigali akaeli kwalikire Elijah Makori kwalikire balibonsi kurwa chisomo chiakeraOnsba soire bono mambia ndo chegeiga Obadia kurwanya ntrogo biamuno sana walibagenda kulikaga batenga umugambibi yale asante sana thank you kerobi kwenye kwega Matilda esimia mweli Gatabalo. All right Mbiyole tata karibu Walika numurai ni yeka mwana la vironzi nanje kanja tirimbo nya banje yes uri nego noncha siyo diare ya masiyo east nginga da dinga ya ne kali ya mo na kaka ne ya rage tinji ya konepi uri ngano kuri kwa na mwana si ya da si ya rika da de mo yo kali ya ndaga kane ya suri ya kane iwana na kare mo ikisi yake wana na ndio na baba bia wale warabusi ya babo ishi babo abitiwa rika kinyendo kiaye andake ukoboria boria umuske arikate baga kolengana na baita chiwode au no mugaba nako titaro karebe bintu byakolekanire abantu batabaga MC bugya asije umuske mutume mutume wakaweka maana na wengi bikia chakana ngutala kende para de chakala sige tukarasiwa yes ya chakala kidogo ile ya bego kaporo migoro chanje galo no kwani bari kwa ndio tena ya ile hiyo wana mmoja ana na maji asi kama jina lake tuwa hata tuwa kama jina yale mtu mmoja ni ile kudabu ni sio songo yes asti mtume wa kabisa efambo Pero que vamos a dar más de iba a Turu de Turu secondary. Era mucho 1000 liters. Y yo con eso la gana llevamos ya hacer quiere y yo no ya no ya te creo que no bota. Right sasa. Yeye ni kana kwa bintu bya atari kuyiwa tira ko maya. Vyamuno sana tuliye mugambi ko tomala terana ikintu kwana yes. No na inde bono kulingana bunata bire. Mheshimiwa mutume na kolete gas andi naendete gukora kyairo isikora no nyamache Park Street chiria nchira se program na macha yote birenga na bigete pambo konyango kolere maybe onye nande yasalikire gakina bwente kwebanga karabune ntwa MC twabekire gosene e committee nero ukwandere over onye yasalikire bakomuliki bune committee bamatebinga yaya pambo yigane saregete tikebe kokera nainde nencha se yemo aboye chikwadi nanje koradi ma nene yemo yabo ikyagala ne kolete binto asigesti kyagala na ngo twaro gwadi ma twaro gwadi ma kyagala na ki ne kolete binto nainde no nyi choose nara mutume nonje nanjigete karaba no mushimo bagaka yes wakonya mashabiki ikyombe babwate iko na binte bitoko konyera bantu bonsirimo na mtume ngo marole social media
kila muntu negasite asa konyara otetikana gine mnatete mapema na nogokia tokogoki abantu bonse ya igo tigatobwatera nekiagira kila muntu namanyete ngaki gachora tu akole bintu. Alright, ndo chenye chiakanire bundi mandera kuriri ngagali bunde nchege shukrana ingambo yenge nchenene mugu kwanira gagu nsariwa Matilda na mheshimiwa Steve Arika. Matilda. Mheshimiwa, kira gukora ngiora tevi a mashujao. Masujane chitachiri cyane ko bateye imbiyamo no asoko nyigenda na konge mirimo. Na inde ngo batenga mbiyamo no ase kunya konga chi advice maite iroge biga tari nchenko gamba. Na uba ko gamba lakini nchabono go bambe kerete ngaki nayo gutwirira mangana ya mutu. Igo advice gendera konga buna mokonga. Gosemani tendere gosemani yakogera kiruge kinima ite kiriye family yarika gusomongina tabita ikini kirogo ya community eko kwae chinguru urabatenenera igo kubangete chinguru ejina ne kubateno bongaini mbagendete konga iko bangete support nenjeni basigete na no kubatenga mbiyamono aso kuonyegena na kororanga nimbo yo mobu ko baikiria merobe na aba bande bonsi bali twabolete nabo nabarabunkora abakolando shauri bagambe bali bagambire komero na teritwa karansa antenga kinkerega kigamyo kigera mosemi mwabo kinte ke toko manyaye bweka weko tokenga baraiba ko batisia baraiba ko advice baraiba ko sugumesia kigera notagitekero muntu kigera notagitomo pasta bagusabere notagitu muntu we para kolemere notagitu muntu we estima igo iyiga no kubwaterana n'abantu bonse nagote birinde abagengi bari kubora muhire magoro makekegera usina tebetenga bagengi bago kune bitonga bire mutu asante sana mheshimiwa Sinjo kwa 90 bono bambia naandika kiende katuko nikiga karibu sana sengambo ya Itega Tembe. Shukrani sana mheshimiwa Steve Arika nasago sininko linginga katukura Matilda akwani abantu baibeno abantu banyari bari chache bantu ba Kisii County bantu ba Kenyingima bantu baibeno mbiyamono asenando kuruchinsa gotutegerera kuru Getembe TV yakogera na radio eye nande nenchira yemo yowekera bantu baitu na kuigwa amaoni igo binte bito kora toko bikora limo bikira ne byonse binto mbigenderete na ndinto bikire myaka serikali bigite myaka ngaki kuru mwako motanga ni bako yoga tano onye tora akora kende pi nande tonya koira na sabantu kwa bolinga inkyotagite kyari binte bigano kubwaterana nonde tayo kemanyi umanyite byonsi mosemi muna bono manda tego program ne no yengambo tego tegererwa onye mubwati kende moko tebya abantu igo na masujade abatakero buschobuya ko director Jones ko chabocha baka defense ya site amento bongaini ne chinguru cyo kubaka mambi na goturangiri na gosanga byamana sana Wazoro mwanchimulire kuikiraga ukwani amba wote awa MD Hoberi Mokua omwaka nkoro watu wasanganere bono mambia walimonsi yetu wabwata na gali nsemo yende Mike Willis Lucas Mogaka Amos Vanessa mwanchimulire bia mono mwensi kwene kinga onsi abeire amansu na boyiko kuikira na asembe watushi ni murushe gali wote nchekoro kwa jovro nsarigo wika ankyo etuwani ne ya Getembe nchekoro kwa Matilda ubaigwa bye bye